Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak i ngei le maw. Ina tuni in ah Kawlgam thuthang mipil misiamte in ah a muhkholh ziau a gen le a piang taktak thute ngaisuk ding hi hang. Tua ma in ah i theih dingin ah Kawlgam pen tuma pek panin ah tangthu a nei ci mai ni, siat lam ahi zongin ah tangthu a nei to ngiatngiat nam, tangthu nam vai ahi zong maw, tua ciangin ah hih i Kawlgam bup vai ahi zongin ah tangthu a na om to ngiatngiat hi in ah, tua hi in ah tuni dongah mipite i deihzah dan takin bel suahtakna kingah lo ci ni. Ahi zongin tuma i nu i pa i pi i pute hun lai hileh galkapten a tawva sui mate, a tawva sat, kuli cih dan ahi zongin ah, tua ciangin ah tangna cih khong maw, tam thei mahmah lam bawl dia an guai pua pai cih nangawn dong a om hi. Ina tua panin ah them cikcik in ah galkap lamte nong khiam toto in ah amau thu pen deih pen hang, zui pen ni cihna ahi lo hang, i Kawlgam bup in ah i zuih loh phamawh, i zat loh phamawh mawk ahih manin ah kizui toto, kizang toto in ah a nung uh kizui toto ci mai ni. Tua hi in ah hun hong pai toto, hong pai toto in ah galkap pen khuakim phial hang om toto mawk in, ahi zongin ah 2008 thukhun upadi hong bawl khit uh ciang hong nuam in ah 2010 ciang nuam zaw lai. 2010 ciang bang hileh pen 11 kum kim pan maw khat bangin hileh galkap teng bang pen ne le i cih dan pian deuh teng bang hileh kuli taiban hong sawlsawl deuh teng sakhanpi lamah puak gai uh in ah la gai uh. Ko bang hileh ko kiangah galkap bang a om den hi in ah, tua khempeuh la in ah Tedim ah puak gai maw. In ah lamkala gate cih dan teng khempeuh phiat uh. Tua pen nop cih takang nuam in 2012 ah kiteelna by-election ci ni in ah tua hong om in ah NLD hong kahto hon khat ci ni, Pinu a kipan 15 pan kiteel hun ciangin ah i Pinu i makaihna NLD in ah kumpi hong sem in ah nop cih takang nuam to hanhan ahi ve maw. Gamdang zong ki-eng nawn lo, Kawlgam zong nuam mahmah hi le lo hiam ci in ah naupaite khong khasum sang to ei mate, a tuamtuam huhna budget ke ziahziah hi mah hi. In ah tua hi in ah Tedim bang zong khangto mahmah na i lungkat ti a ci ahi zong, inn le lo mahmah zong ei lawm tham maw, hong om to zihziah pai ve. In ah khua khempeuh khangto pah hi. Mei kingah kim nai lo bek a, mei lampang themcik khat a kibuai laitakin ah i Kawlgam hih danin ah hong hi kik in. Tua ciangin ah siat lam kimanawh leuleu in ah buaina bekbek i manawh kik hi. Tua panin ah tu in ah aana teng tawh i hi in tua kum 5 bang hong pai khit takteh tu in bangbang a i thukim a i thukim kei zong kumpi hing ci in ah Min Aung Hlaing in amah kiteel cingsak in ah ci mai ni maw. In ah tua takteh amah tun kumpi kiciamna zong nei khin. Tua takteh kumpi galkap makaipi hi nawn lo in ah kumpi ahihna tawh a meng a piakteh mi 4000 val suahtakna ngah pai in ah tuate lakah a liantham mahmah Kawlgam a hoihna dia makaipi kumpi maw, Win Myint zong hong suakta mate. Tua hi ciangah tua hong suahtak ma in ah themcilik khat kumpi Min Aung Hlaing i thugen ngaisuk pak le hang, gen kik pak le hang. Amah in ah bang ci hiam cih leh Kawlgam pen federal democracy danin ah kalsuan ding hi hang. Tua ciangin ah taiyintate le thautawi tuamtuamte tawh ka kikupna uh NCA panin ah thukimna kingah khinsate hoih ka sakte uh zong pen na thawng sik 2008 thukhun zui in ah Hlutdaw pen Kawlgam bup a dinga thupi penpen le a thunei penpen ahih manin ah tua kipuak to dinga, tua panin thukimna a kingah hunteh kingah zong kisawm ding a, kingah hun ciangin ah tua upadi pen kizang pah ding hi ci ahih manin ah tua pen federal democracy ci ngiat hi maw. Democracy bek hi lo. Tua pen ei a dingin ah mualtung mite khempeuh i deih hi. Gentehna in federal democracy hi kei henla democracy bek hileh mipi suahtakna hi ziau in ah tua pen kumpi bang teel ni ei ci henla, kumpi mi nih maw mi thum kidem ding hileh mipi in i vekin teel ding hi lehang, vote khia ding hi lehang, Kawlte tam pen ahih ciang amau in ah gualzawhna ngah den thei ahi ve. Ngeingei ding bel hi kei maw, ngah den thei hi. Tua ciangin ah ei Chinte, ei Zomi a kicite, tuate in ah thu khat peuhpeuh Kawlgam bup ah thu va puaksuk leng le, hih thu hong lut ahih manin ah vote khia ni ei ci den mawk leh ei pen hua tengah a kah mi li khawng maw, mi nga maw, i tam pen le Chin pyine aiawh ah pen Pyithu Hluttaw mi kua khawng hi lel dingin, tua mi kuate pen hua lah mi 600 le cihte lakah a vote un zo ngei ding maw, mate. Tua ahih ciangin tua zo ngei lo ding ahih ciangin, tua ahih manin ah federal democracy bangin ah kimakaih ut a, tuni ciang dongah thautawite zongin ah a ngim penpen uh pen federal democracy hi. Tua ahih mah bangin ah Min Aung Hlaing in zong tu-in ah federal democracy bangin ah kalsuan ni, kikalsuan ding hi. Tua ciangin ah Tainta thautawite tawh thukimna a kingah khin, lungkimna thu 43te zong ka puakto ding hi, Hluttaw ah ci ngiat mawk in, tua zong a thupi hi. Tua ciangin ah ei mipi a yettate, ci-in ah mipi mawkmawkte in Min Aung Hlaing pen hua mahmah ahih kei leh thupi a sim vet lo i hi phial zongin, i nainganzi tamate, i minam makaipite le Kawlgam sunga thu a thei tatate in ah tua Min Aung Hlaing i thugenna tungtawnin ah Kawlgam kiheina pen hong gang lua mahmah ta ahih manin ah, ngal hapak posa tum kik lo cih bang teta, i let khat let teta dam hi lo a, nainganzi cih pen a hun zui-a, a thuluan zia zui-a kikhel mengmeng a kulna hong om ta ahih ciangin, tu-in ah nainganzi tamate in kipawlna tuamtuamte in ah bangci, ei Kawlgam a dingin ah federal democracy a hoih penpen ahih manin ah federal bangin ah kimakaih ding hi hang ci-in ah kipawlna hong phuan uh. Tua ciangin ah thautawi lamte in zong kipawlna hong phuan in ah, K3 cihte ahi zongin, tua ciangin ah NUG lamte in zong thusuah zong nei in ah, a thugen khempeuh pen a kuakua in a gel zongin federal democracy lamah kitai gai ta maw. Tua ahih manin ah hih pen a bulpatna pen mipite i deihna pana, kumpite uliante in ah, hih dan kimakaih leng hoih zaw in cei ci-a, mate a lungsim uh na lawng ta maw. Tua ahih manin ah Kawlgam a hoih nading pen tua ta a bat leh sawt nawn lo kha ding. Bang hang hiam cih leh Hluttaw panin ah a lemsak dingin zong tuat lehang, Min Aung Hlaing penpen in thukimna a neih nak leh a nuai-a teng pen ama thumang ding vive ahi gai kei zong a tamzaw in thumang ding hi pah ahih ciang kip zo pah ding ci ni. Tua ciangin ah mualtung mite i deihna zong hi-in, tua ciangin ah tua na thawng siphuai sipawng upadi zong laih ding cih bel ahih leh haksa lai kha thei in cin, ahi zongin federal democracy pen bang ciang hong hi diam, mate, khazai level, district level in thuneihna i nei zo diam, pyine level in uk diam, mate, tua khempeuh hong om lai maw. Hi in ah bangbang ahi zongin ah hiah nainganzi Kawlgam paizia a thei mahmah i Zomi ah zong, ZIUSA zong makaipi a nasem ngei i thugenna ngaisuk pak ni le maw. Kawlgam leitang gamvai kha hun kilaih hun manlang mahmah in ah, tu laitakin ci lehang galkap mang Min Aung Hlaing in ah galkap puansilh suah in ah civilian puan tawh kumpi sem dingin ah hong kipan. Tua ciangin ah tua tawh kizui in ah Kawlgam sung mah ah zong Political Coordination Body, CPB ci-in ah Ko Mya Aye te, tua ciangin ah SNLD pan U Sai Nawn Lwin te, tua ciangin ah Arakan National Party pan U Ta Thawn Lah ten zong kipawlna khat hong phutkhia in ah Kawlgam sung vaihawm zia ding pen federal gam vaihawmna tawh vaihawm sawm ding hi ci-in ah hong tangko khia uh hi. Gam pualam panin ah ahih kei leh thautawi lam panin ah ci lehang 3K 1C ci-in ah Kachin, Kayin, Karenni, Kayah zong kici maw, CNF te le NUG te kipawl in ah Steering Council for the Emergence of Federal Democratic Union ci-in ah kipawlna khat gam pualam panin ah thautawi kipawlna panin ah hong phutkhia leuleu hi. Tua i gente sungah kihel lo thautawi kipawlna ahi zongin ah political party zong tampi om in ah khuahun kiheizia manlang mahmah hi mah in ah a khuahun zui in gamvai tawh kisai nasep zia ding pen hei tawmtawm, hei mengmeng in ah a mipite bangin khat veivei nungdelh phak loh theih liangin om uh hi. Kawlgam sunga nainganzi ahih kei leh politik a sem mi khempeuh in pen Kawlgam vaihawm zia ding pen federal vaihawm zia dingin ah hoih kisa hi, kigel hi, tua dingin ah kilunggulh hi, hanciam ding hi, ci bangin ah na tampi tak gelna kinei hi. U Min Aung Hlaing kumpi sung panin zong Kawlgam sung kilam zia ding, kivaipuak zia ding pen federal kumpi kilam zia ding hoih a sakna a gen om. Tua ciangin ah denai gen PCB, Political Coordination Body i cihten zong Kawlgam sung pen federal mah tawh kivaihawm ding hoihsa. Tua ciangin ah 3K, 1C le NUG te kipawl in ah a phuh uh pen in zong federal gam tawh vaihawm a, federal gam kumpi lamkhiat ding mah hoih a sakna thu gen. Tua dan ta bang le pen Kawlgam ah bang kipawlna, bang kipawlna ahi zongin nainganzi tamate in ah Kawlgam i kimakaih zia ding le ki-uk zia dingah a hoih penpen dingin ah federal democracy i cih federal tawh kimakaih ding cih pen hoihsa penpen ciat uh hi le kilawm ahi ve maw. Tua ciangin ah mualtung mite in zong tuma in ah democracy cihna ki-ultungsak in ah, ahi hang democracy taktak i sik toh ciang ci ni. Democracy i cih pen ei a tu hi, huate a sit hi cih bang hi lo in ah, tua ciangin ah ei deih dan ahih kei leh democracy hi lo cihna zong hi pah tuan lo. Ka gen nopna ah democracy i cih pen gam tampi tak democracy hi in, ahi hang a ki-uk zia kibang lo. USA a pen democracy hi in ah amau a bek democracy cih bang hi lo. India a zong democracy hi in, India te a dan i zat le zong ei a democracy, Kawlgam a dinga democracy, Kawlgam thukhun pen democracy hi pah. Mate mipi suahtakna i nak le kiteelna mah i nak le maw, tua lo ahih le pen lem kei sam in cin. Tua hi in ah ka gen nopna zawk ah tu in ah federal democracy ci hi in ah, federal zong pen ngah le hang in USA tawh Kawlgam ah pen kibang lian ding cih bang om thei lo. A mun le a hun zui a mate, French te ahi zongin ah, Japan te ahi zongin i gentehna maw, India te ahi zongin democracy vive, a pai ziau a thukhun uh kibang tuan lo, kibang vet lo ci mai ni. Tua hi cianga tuin zong bang cia federal tawh kimakaih dingin ah kipan ciat ta hi ve maw, kipan pian ta hi ve. Tua hi cia Kawlgam federal democracy i cih pen koi dan hong hi tam cih pen a ngaihsut huai mahmah khat hong hi lai maw. Tua hi in ah i teel ding nam nih ci diam maw, om in ah tua pen bang hiam cih leh federal democracy maw, confederation koi hoih zaw ding a, Kawlgam a ding a koi kizang thei zaw ding hiam cih tua a tel genna themcik khat ngaisuk kik ni le maw. Cih leh federal gam lamkhiat zia i cih pen a tel nop dingin le confederation gam lamkhiat zia i cih pen a tel nop dingin ah tomcikin i gen nuam hi. A masa pen in ah confederation i cih pen gen masa le hang maw. Confederation i cih pen central kumpi thahat lo in ah local kumpi thahatna ci le hang a tom in ah kitel thei ziau ding hi. Tua pen gam lamkhiatna tawh gamvai tawh i gen hi in ah, i nisim nuntakna tawh genteh ding hi le hang, confederation gam lamkhiat zia i cih pen mi nih le thum in ah inn khat sap khawm in ah, a sunga omte pen unau zong hi lo, lawm le gual ciang bek hi in ah, amau inn sap khawm, a inn sap pia khawm. Tua ciangin ah amau i sep le bawl ding tek ah, amau nasep tek a tuam tek ah sem khawm. Tua ciangin ah natna satna, gilkial dangtakna a neih uh leh zong tua inn sap khawmte in ah amau a ciat, amau gilvah nading ciat, amau cidam nading ciat, amau sum bei in ah ki-ensak, ahih kei leh ki-en, amau le amau ki-support tek uh maw. Tua dan in ah a omna pen confederation. Lawm le gual tawh inn khat om sunga om khawm hi napi in ah tua inn sap pen pia khawm tek. Ahi zongin ah a sunga omte pen ei mimal vai tek, kuamah kisai thei lo, kuamah kithuhilh thei lo, kuamah tua ci un, kha ci un cih zong kici thei lo, ei vai tek a om khawm. Ahi zongin ah hih tengah khat om, tua i inn sap khop pen huihpi guahpi thuak ahi zongin ah, a pualam gal pan ahi zongin a hong do khop tak ciangin ah tua inn sap khawmte in ah mapang khawm in ah amau bitna ding gelna tek tawh tua a pualam gal pen pang khawm in ah do khawm thei hi. Ahi zongin ah innkuan khat banga a dong khawm hi lo hi cih tua pen confederation structure dan khat in ah i nisim nuntak zia mihingte i nuntakna ah i tuah det thu tawh gentehna in ah a lak in ah a gen hi lehang tua bangin ah kigen thei hi. Tu-in ah federal gam kilamzia khat gen leuleu lehang, federal gam kilamzia i cih tak ciangin ah political entity danin a gen hi lehang pen central kumpi in ah local kumpite a hih theih zah a panpih, local kumpite pen tua zahpi a thahat lua zong hi lo, central kumpi zong tua zahpi a thahat lua zong hi lo, centralization zong hi lo leuleu, ahi zongin ah a langtuak a kibuk kimtuak dinga vaihawmna kibawl pen federal kumpi kici in ah kigen thei hi. Dena i gentehna khat mah lak kik lehang, innkuan khat in ah i neih inn pen federal inn danin a tuat hi lehang, a political entity in ah a inn danin koih hi lehang, tua inn sungah pen innkuan khat om, tua innkuanten pen tua inn sap a vek a pia khawm, tua innkuan sungah om a pa om ding, a nu om ding, a sanggam u le nau om ding, mi a bel teng zong om ding, ahi zongin ah tua innkuante pen innkuan khat hi in ah, innkuante in ah loma khat nei khawm, buhsal khat sawk khawm, an bel khat ah suang khawm a ne khawm, tua innkuan sungah omte in ah a pa ahi zongin, a nu ahi zongin, a vaihawmte in ah tua innkuan bupi tavuan la, naupangte pil nading, innkuan bupi cidam nading, health tawh kisai ahi zongin ah, innkuan bupi welfare, a gilkial dangtakna pan a gilvah nading ahi zongin ah, tua ciangin ah innkuan bupi pilsin nading, education ahi zongin ah, innkuan bupi bit nading, security ahi zongin ah, tua innkuan bup in ah tua a sum ngah khawm, a sumna khat panin ah zang khawm in ah zek khawm hi. Tua pen federal kumpi kilamzia ci in ah innkuan danin ah en lehang kitel baih ding hi. Hih tengah i theih ding federal kumpi ah innkuan naupangte pen a nu le pa in ukcip gawp hi lo napi in, a nu le a pa i a thusiamna le a thutheihna tawh naupangte hong gol tak ciangin ah amau vai ding pen amau a gel theih hun ciah amau naupangte vai pen a nu le pa in zong ngaihsak kik, zaksak kik, zui, a kisapna munah zui kik cih bangin ah kizahtak tuahna. Naupangte in zong nu le pa zahtak, nu le pa in zong a tate ading a hoihzaw ding ahih nak leh zahtak, panpih, support, tua bangin ah a omna pen federal structure nam hi. Hih tengah i gen, gentehna nam nih a tomin gen kik hi lehang, a khat pen confederation ci-in ah inn khat sungah omkhawm veve in ah tua inn pen a sap pen u le nau zong hi khol lo ding, a sap khawm hi ciang hi in ah inn bill zong amau a tek pia. Tua ciangin ah cidam nading, gilkial dangtakna pan gilvah nading ahi zongin ah, bit nading, security ahi zongin ah, tua teng pen amau tek tavuan, amau le amau tavuan kilakna pen confederation nam hi. Tua ciangin ah federal leuleu ciangin ah innkuan sungah loma khat nei khawm, buhsal khat sawk khawm, an bel khat ah an huan khawm. Tua panin ah innkuan bupi cidam nading, pil nading, bit nading cihte khempeuh zek khawmin vaihawm khawmna pen federal kumpi ki-ukna nam hi. Hih danin ah federal le confederation kilamdanna i nisim nuntakna ah i tuahkhak thu tawh a telnop dingin ah a gen in ah a kihawm sawn hi hang ei. Awle, kician mahmah ei mate, kitel mahmah ei. Ina, KT channel a tawp dong hong ngaihsak na hih manin lungdam hi. Hih gamvai i genna tawh kisai in ah nang i ngaihsut zia khat peuhpeuh om leh comment ah suak taktak in ah hong comment thei hi teh cih gen nuam ing ei leh.